buhay. Mag-inom na pud ta. Ah, ang buhay ay wither lang. Mo na ingon ni Kim. Tinuod man pod. Usahay, o kita karon, o kita ugma, sunod adlaw, napod tay bation. Di man gyud ta, di pud ta bakal nga kanang di ta makuan. Ay, ang bakal gani no, mataya man gani no. Ana lang na siya ang buhay nato. Kailangan amping ta kanunay sa atong sarili. Kanang ampo, kanang we have faith in God. Kanunay ibutang gyud nato sa isip. Kanang ang faith good no, kanang imo gyud na siyang buhaton dili lang kay tungod kay na kay pagtuo, salig na lang pod ka ana no. Pero kailangan nga kanang uban sa buhat, ano? Mangkamot ta sa atong sarili kay naa pa man ta sa kalibutan, no? Naa pa ta sa kalibutan, naghulat ta dito ra gyud ta sa langit ma-perfect ani. Dito na gyud ta sa langit nga wa nay bation. Lunlun na kalipay, lunlun na kanang pagdaig ngadto sa Ginoo, imong luha, imong paghilak, pahira na sa Ginoo dito. Diri maghilak man ta tungod sa dako kayong problema, maghilak ta tungod kay di na nato makaya, mga pagsulay, ato ra igsuon sa pagtuo sa diha sila rin magpasulay nato, pero igsuon, pailob lang gyud. Buhaton gyud naton tanan ang pagpailob kay mao gyud nay dalahon sa langit ang pagpailob in taon. Kung di ta magpailob, wala gyud kanang pakyas gyud ang tanan. Ana lang gyud atong kinabuhi. Then ampo ta sa Ginoo, buhaton nato unsay atong dapat buhaton kay naa ra man sa ato ang mga tugkaran, mag-inom jud ta unsa atong dapat mainom. Daghan kaayo diha karon jud nga mga panahon no, daghan na kaayo na-discover nga mga sagbot, nga mga tanom nato nga pwede nato inumon kanang guyabano o kanang tsambong kanang gabon. Gusto jud ko gabon, nangita ko gabon kay naa ako sa una wala na puo tungod sa baha. Nang ikaw igsuon maningkamot ta bisan og wala tay gibati. For health nato. Inom ta bisig unsa atong mainom. Inom tag kanang kuan shake nga carrots, pipino, apple, i-mix na siya. Di ba lami kay na siya. Mao na imong buhaton. Pwede ra gyud na siya kada adlaw nato buhaton kung natay budget. Na ikaw naara man na sa tugkaran, kanang kalamonggay, naara na sa tugkaran nato. Kada ganing samin-samin, naa na sa ato tanan dira sa mga bukid naa na. Kanang kailangan nga atong paningkamutan atong sarili kay naa pa ta sa kalibutan. Subject pa ta diri sa kalibutan og balatian no kay atong ipangkaon daghan ang chemicals. Mao na igsuon ako tambag nimo pag amping sa imong sarili. Buhaton naton tanan kay naagian na ginanako ng mga anang mga balatian dagko kayo nga dili gyud na kumingon kasay maka-question pa ta Kristohanon man ko nganon naabot man ko dili di ay no dili di ay bisag Kristohanon ka paningkamot sa imong sarili nga care ka sa imong sarili dili lang kay waldas dito waldas diri kay ngano natay pagtuo dili kinahanglan buhaton nato with work. English di ko kabalom English oy. Ana lang na atong buhaton. Kanang atong paningkamutan atong sarili, di ba? God bless sa tanan, sunod na pod nga tips nako nga si nanay kini si Nanay Pura. Bitaw, igsuon ninyo nga si Nanay Pura, nag-care pud sa inyo ha, mahal ta mong tanan, mga igsuon ako mga nasa kabukiran, bisag unsa nga dapit, mahal ta mong tanan. Naagian ako, ikaw pod paningkamot nga dili nimo maagian ang akong agian. God bless.